Joto chini Bru ADC elaka ni bsing yo tongnai chini Tiprasa rao, naipai si di, chini ADC elaka bsa ha development ong ha, chung nai khe srai srai khe taoh wo chung para para bere nai khe chung nuhmai ou. Bo area khe 49, 59 seat number ni, 59 seat number ni keha Jampui RD block wo khohmo Longkaibili Gausoba ni keha 4 number ward SBA school Sailuan para ni school ADC village se takhu rao. Akhe chung no boro kau sa ye khnarimo gbangma no khna ou, YouTube rao chung nuh ou development gbangma khe ha ADC no. School kroi zaga school tong ri ha, tui kroi zaga tui ri ha, current kroi zaga current ri ha. Joto chini Tiprasa elaka basi yo snam yagmo school rao bodei khe tongpai ou taoh kha, taoh bo bus stop wo pura puri chung srai srai khe chini ADC elaka no unnoti khemo chung nuhmai ou takhu rao. Chini ADC elaka ni school nouhkhong rao nai di, bodei khe cholepai tong ou. Hing khe area soling wa ye thamo rao nai di, bodei khe chini ADC elaka Jampui RD block ni bsing yo khohmo keha Longkaibili 4 number ward ni keha SBA school Sailuan para ni je SBA school se takhu rao, boro ni in charge keha pho phaikhlai ya, 1 bochor kaha. Matro waini bung no chung nuhsa ou, akhe bodei khe chini doka janala rao maha pho kroi, bo nai di janala school tong ou, janala kroi, akhe jang boro rao pho nai di janala kroi. Chair table rao brekhe khepai tong yag, bo joto nai di, akhe school committee rao ni baoh ye committee kha ou, bo committee rao ni thing yo seal porjonto maha pho brao yak wo kroi khe ye khe tong ou, bodei khe chini dailo rao ma chá ya, akhe ro school wo maha pho school ni baoh panda bobisot chini Bru bsa tma ong nai takhu rao ADC elaka ni Tiprasa ni bsa rao tma ong nai bo joto no chini sorkar bono daiphroi phroi do ye statement la ni ongthou, akhe Tripura sorkar no development khe ha hing ye hingmo chini school chung no ri ha, school ni obosta কি হচ্ছে এই সবাইকে দেখতে থাকো আমরা মধ্যে, আমার channel মধ্যে। সবাইকে আমরা ADC এলাকা এইভাবে গ্রামের গ্রামের school, SBA school, JSBA school সবভাবে ওই রকম ছিল। এই বর্তমানে আমরা ADC এলাকার মধ্যে school কোনো এখন পর্যন্ত ভালোভাবে school নেই, মাস্টার নেই। মাস্টার ছিল school একবারও এছে নেই। Tini bodei khe chini Tripura elaka basi yo tongnai Tiprasa rao ni baoh panda wo para para bere nai khe chung chini ADC elaka ni school rao no chung kma khe tong yo, tini yo chung nuhmai ou. Tini boro school wo master phai ya prai borsa kaha, akhe boro master waiha chouh se chung nuhsa ou, akhe boro kuno waiha waini chung nuhsa ha, akhe boro school ni baoh panda wo brang bodei khe samung tangphaimo kroi. Akhe chair table joto rao se kroi kha ongpai ha, tini satro rao dailo mairung rao kma rao ma chá ya, akhe se ong tong ou takhu rao. Bo nai di, table biya rao yatham ka ou, akhe table biya ni yabroi nang ou, akhe yatham rao bodei khe ongpai thanng ha. Tma hing khe bo school wo bodei khe ongmo khe doka kroi, janala kroi, tini maha pho kroi bo ye chung breh ye pho tongmai ya para ni brouh rao pho. Akhe oro ni bo master rao no, in charge rao no chung bari khe para ni brouh ong khe pho reing ha, guardian meeting achouhlai ye school rao kaham khe man bo panda wo waiha pho brang chung bai phai ye guardian meeting rao achouh phai ya. Bodei khe se chini SBA school Sailuan para ni SBA school ni obosta taoh kha taoh wo bodei khe ong ye tong ou. Takhu rao aini bsa tini para ni chrai khnai brekhe snung ong ye rungma, akhe brekhe brang rungnai, akhe brekhe brang sinrungma, sikha ni bidya ni baoh ye brang thing yo gyan kaham baphainai takhu rao. Are mi phai di, chini Bru bsa rao bobisot wo nosto ongpai nai takhu rao. Are mi chini bodei no tharmai school pho bodei se takhu rao. Bombu ni school pho bodei khe se master rao phai ya khe se ong ye. Tini lasing ye chung bodei khe obosta hamya khe satro jibon wo nosto ongpai ye, tini chrai khnai lo nosto ongkhaoh ye, tini phathar wo hoih ye phrungmai ya, mma-mpha kangal gorib bsa ong bo ye, mma-mpha kangal gorib bsa no phrungmai ya ong bo ye se para wo chung school nang ou hing ye, school ni baoh panda wo, education ni baoh panda wo chung andolon khe pho ma la ou, kauma salai pho ma la ou, khe chung school mai ha, chini thing yo mastor kroi takhu rao. Bodei khe se chini ADC elaka ni bsing yo chini school tong pho mastor kroi khe ye ongpai ye se chini Bru bsa rao khatungsungha rao khe tini yaksoi khrouhmai tibri pai ye se phathar bu hoih phrungmai ya khe ye, sikhito pora suna sikhito kroi khe ye, tini chrai khnai ongpai ye, tini bodei khe ong tong bai ye se, bo aini channel ni bsing di yo nrao, aini takhu mkhu, aini mma-mpha, aini Bru jati takhu mkhu rao no ma phnuh phi jam se are ong mi. Nrao uaingsouh ye bo chini school ni baoh panda wo pho joto party ni neta netri, leadership kaham rao uaingsouh ye bo school no nini jati ni bsa, nini baithang ni bsa no unnoti khe tuisanai ni baoh panda wo bo school no haba la ye, tini chini ADC elaka ni tuiphang pho ongthou, chini khe state government ni tuiphang pho ongthou, tini bono no daiphroi phroi do ye haba la ni nangnai, nrao no ma siri ou, akhe nrao no request ma khe ou, tini chini ADC aphang ni pho no bo school ni baoh panda wo foundation kaham khe mai naima no chung no kaukti ri di, akhe nrao no message ma khe ou, akhe Tripura ni sikha doptor mai ye tongnai sikha ni montri minister rao pho tini bodei khe ye mastor ri ha, school kaham khe ha, mastor bauri lau, kunu chung YouTube rao chung bangma sikha montri ni kau rao pho chung khna ou, sikha montri ni doptor rao ni kau rao chung khna ou, arpho bini kauthai ni deing yo samung mungha pho nuh ya khou, tini bodei khe se chini SB school, Sailu 1 ni school rao bodei khe ong tong ou, akhe uaingsouh nai di, Tripura government, sabse sab, sabse bikas hingmo, sabse sab, sabse bikas, brao ni baoh panda chouh se sabse sab, sabse bikas, chini ADC elaka ni baoh panda wo sabse sab, sabse bikas kroi. Takhu tei bukhu song uaingsouh nai di, tini yo bodei khe chrai khnai joto se school kroi, tini mastor kroi khe satro jibon nosto ongpai ha. Are mi joto no bo aini channel nai tongnai takhu mkhu rao no subscribe khe di, like khe di, akhe share, comment khe di hing ye joto no khakchang ha, joto no hambai, bo aini video no pairi nai man bai no joto no khakchang ha.